How una dey, my people? How the weekend? I hope say all of una dey okay. I'm with my chairman here, Adams Link. Adams Link, may I ask you one question? It's not your question, but imagine you coming back home. Why you say it's not my question? I don't, very, very stupid question. You did that one. Wait now. Imagine say you come back home now. Come meet your house boy dey tidy your wife. What will you do? May I rephrase the question? Imagine if I come back home, come meet your house boy. Your house boy dey tidy your wife. Wait na, imagine if I come back home, go meet your house boy dey tidy your wife. Wetin I go do? Wetin you do? That's how you go answer. No, na your wife, na you I dey ask. Your wife. Okay, okay, okay. What will you do? For me o, I go para, honestly. I will para, but I will be very merciful in a way. I will carry cutlass. Merciful in a way, I will carry cutlass. My wife, I go first comot one of her leg. And that one dey merciful be that. One of her leg, but no, na That is merciful. One of her leg, I will make sure say I comot am. Okay. I will comot am. Comot am, carry the leg to where am for far so that Dem no go see am. Dem no go fit sew am back. Talk less of, okay. Comot the leg. Then the guy, he pray go go. He cucumber go go. But you don kill two of them be that now. I no kill am. I go even cause, I go make sure say I rush dem go hospital. Okay. Because this very thing happen for Lagos. A petrol owner, the husband come back house. We catch them for the action when the house help Dey pile the wife. Dey pile him wife. So the guy took law for him hand. He kill the wife, kill the house help, kill himself. But based on my own thinking, the man go too far. The man go too far. That's why I ask you that question. Because me, Every man dey always talk say man go too far. No, e go too far. Because e no happen to am. No, no be say e no happen. We don hear many people be say they catch their wife for the act. Yeah. And life goes on. Yeah, I know normally e no dey easy. Because I no even wan imagine am for myself. You get my point? But sometimes when we carry something, check ourselves, how will you feel? I know you can do am too. That's why me, I believe say sometimes work on your anger, on your own personally. Because I think if you say na me o, me too, I know say my temper, I get hot temper for some kind matter. But if you say na me e happen to, which e will never be my portion, I think I just na to let go. Why that man? Why will the man bring the house help? House help into the house. No, normally. Wait, the house help that is a boy. No, normally. That is matured. Don't be surprised. Maybe na Wait, no be the man dey look for trouble at the first. No, don't be surprised. Maybe Why will the man allow it? You know, maybe na the wife go bring that success. Okay, why will the man allow it? Mistake number one. Well, even me, I wan allow any. And I will still blame See, you. Okay. Even if I wan allow any boy me come my house as a house help. Firstly, you go need, your cucumber no go big pass like this. Then you are not ready to get house help wey be man. As a man, no, the cucumber no big, big like this. Na premature you dey find for your house help be that. Like this, e no big pass like this. Based on man or small boy? Small boy, man, you know say get men. You don See, e get men that make their cucumber wey big. But now for as you dey find house boy wey be man, na house boy now, you go come get am the house boy wey get small dick. Yes. No, now. I no understand. You are trying to protect your home. Can't you put specification for job? For you to go far to that level, why no get house girl? Then the woman go still tell you say you do for house girl. Wey you go dey knack. Make her punani no, make no good. But no punani wey no good o. Already one wey dey rot, wey dey smell. No punani, no. But the thing be say women, if dem wan cheat, No, you just be say even though you carry gorilla, No, sometimes no too blame women too. We sometimes, women sometimes we dey. You are not serious. Wait now. No, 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 no. Wait now. Wait now. I won't take that kind of talk. I get my own reason now. Allow me to learn. See, don't forget. Don't forget. Me, I make this statement. Okay. Any reason you get, Yeah. They say na wetin you support, na im go happen to you. No, no, I pray. Any reason you get to support that kind thing, make God put you in that position in order for you to know how it feels. Yeah. Continue. Because me, I know say I'm not a lazy man. Some men wey vex. So you know why your prayer no go work for me? I will tell you why your prayer no go work for me. I no pray. Wait now. I said anything you support. Dey hear me now. Anything you support, na go happen to you back now. Not that I support the woman or I support the man, but sometimes, yeah, when we see the truth, we will talk am. Some men dey carried away with their work. Work, work, work. I know normally you have to provide for the family, you have to give them all what they want. I know, good and fine. If you check the picture, you know they are not hungry. For you to have filling station, you are not hungry. So now, why I wan blame some men? Because you see, as I'm talking, you see dey happen to some house. That's why you see old elderly woman dey look for small boy, sugar boy. Some men dey there, carry work for head, they don't have time for their wife. Some men dey wey be say we are talking of months, they never touch their wife. And don't forget, this wife, this person wey you call wife, no be stone, na human being. She need time wey be say she too, she need that sex. And baby, you say, "I'm tired. Baby, I'm tired. I'm tired." So all those things too dey push those women. E just dey like men too, wey be say if you touch your wife, your wife tell you, "No, I'm tired." You talk, before you know, even though you no get mind of cheating before, before you know, you dey find one girl outside wey go dey satisfy you. The same thing go to women too. Some men over carry work for head. This one, they don go Lagos. This one, they don dey Maiduguri. This one, they don dey UK. So time for their wife, for their family, no dey there. So that's why sometimes, not that I dey blame women, I dey blame men, but when we see the truth, we should say it out. Some men dey out there, we are talking 2, 3 months, they never touch their wife. And this woman no be firewood, no be stone. She need this sex to regain her strength. Just the way wey you need am to regain your strength too. So why your prayer no go work for me? Know how I tire reach. I dey fire down. Me, my tire dem no dey reach wey my cucumber dey weak o. But some men, their cucumber dey weak when their body weak. Me, if I weak, ah, babe, na you go do the work today o, I tire. But cucumber go come up. So wetin we dey talk about? Make I talk. Okay, talk. Your point are rubbish. It's not rubbish. Okay. All your points, Okay. they are absolutely rubbish. Okay, why be rubbish? Like I said before, whatever you support, make you get am. Okay. No be about how you knack reach, how you fire down, fire down, fire down, na im dey make some women dey cheat. I know that one. I just dey give her some. I just wan pick out one line. Okay, if you come give us, if you come pick that part out, why you no come pick, why you no, if you know that part, why you come still give such excuses? No be excuse. No, I dey. If the man no dey fire down, Okay. there's always a compromise. You tell the man, you make am start to dey fire down. If you see say no dey fire down well, you divorce the man. You are right. No dey give excuse. No, no be excuse. For bad, bad thing. No, no, don't get me wrong. Local man. Don't get me wrong. Local man, no dey give excuses for bad, bad thing. No be say I dey give excuse. You give excuses for armed robbers, kidnappers. No. Say na because of the economy, things hard. E just be say. You now, you don come again now to give a cheating wife an excuse. No be why that wife suppose cheat. I no say no. Eh? Okay, why that wife dey cheat? I dey give you wetin fit cause. Wetin fit cause? Wetin fit cause something na excuses to dey give other person be that one. You as a man too, you need to work on yourself too now. How? Okay, now let me ask you one question. Maybe you are a kind of man wey no even reason to cheat on your wife. You dey very genuine, you dey straightforward. You and your wife alone. And now, for weeks, months, your wife dey move body from you. Anytime you want, she say no. Anytime you want, she say no. Before you know it, maybe one day you just tire. Your house man sef no go sweet you to go again. Before you know, you dey bar or you hang out one place. Before you know, you don go call one girl just to satisfy yourself. This same thing wey you do, na im woman do, that woman do. Okay, that means there's equal right be that. It's not equal right. No, it's no. I dey tell you wetin fit cause. No, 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 contradict yourself again. No, no. Local man. No, I'm trying to tell you wetin fit cause. Local man, you go contradict yourself. I no dey contradict anything. Again. Wait now. Thank God say you and I don do many, many videos. Yeah. And I dey use other videos we have done, yeah, take tackle any previous video because you cannot stand for this. And also, come dey come the same. We are not, no. Dey talk about different things. We no get equal rights. But you remember, wait now. Wait, wait. Na the woman suppose do. We no get. And na you don talk say, na you talk say woman, if you cheat on a woman, make woman pray. Wait now. But if we no get, if woman cheat on you, make e run. We no get, wait first. We no get equal right. But don't forget, these people too are human being. Na the same blood and water wey dey flow for your body. Then why you get? Yeah, no. Stay one place, make God fire you. You go dey move from here. I no move from here. Move from here, move from here. Why I say what I say? I only tell you wetin fit cause this thing. Normally, some women dey outside wey be say their eye no dey one place. Dem wan knack here, knack here, knack here, knack here, knack here. There is still another matter I wan carry come outside. Because this your talk is not truthful to me. Okay. Dey one place, one place so that we know say na this one you support. Okay. Make we talk about this one na Ogun. I thought you are from Ogun State. No, I'm not from Ogun. I know very well. I'm from my own state. I'm from Oyo State. Okay. Oyo still dey do am well well. Na Oyo own. Nowhere no dey do am. See, Ogun State. Bro, nowhere wey no dey do am. For there dey do am. See. Your place dey do am. Wait, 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 wait. Okay. Ogun State. I never know wetin you wan talk o. I know say your place dey do am. We are talking, you wan talk. Oyo State, eh? Oyo State. Oyo or Ogun State? Ogun, na the same thing na. No, Ogun is different from, Ogun State is different from Oyo State. Na Oyo State, the same thing, brother. Okay. They say two prophets, two herbalists, and three others arrested in Ogun, Oyo State for killing 35 years old woman for money ritual purposes. After fleeing suspect, he invited her on a date. Okay. So a particular man invited this guy, this girl, 35 years old woman, on a date in Ogun, Oyo State. No say Ogun, Oyo. Ogun is Ogun State is Ogun State. Let me talk. I'm the one reporting the news. Okay, sorry. This 25 years old woman was invited on a date in Ogun, Oyo State. Okay. Eh? So they invited her, and the girl come think say, ah, na I'm coming here to be on a date, not knowing that they have planned within themselves, two herbalists and two prophets who get church and three other suspects. But the main guy that actually invited this girl is still on the run. They are looking for him. Okay. When they caught this girl, they kidnapped this girl, they harvested her kidney, everything crucial for different ritualism. But yet again, the guy na from Oyo, that's why I say Ogun. Okay, the guy is from Oyo State. Oyo State. The girl na from Ogun State. Okay. That's why I say Ogun Oyo. I get your point. Why e be like say Ogun Oyo, Oyo State precisely, they are into ritualism? That your question is a, that question you are mostly Yoruba people. Sorry o, but in Yoruba land, ritual, just like dem know some Igbo part of eating you, dey eat human being. No, yet to tell you the truth, nowhere. Nowhere. No state. They only do ritualism. But your statistics dey high. Like they say HIV dey every state, but some state, they talk say Benue, na they get the highest. Your statistics for ritualism dey Oyo State and Ogun State. Based on say this one dey call am out now, you say my place e high. Your place no high. All those small small boy wey. If you say Yahoo Wait first now, all those Yahoo na wetin? Yahoo na wetin? I never see where person dey try to debate for ritualism. No, na you dey, you wan put the high, you wan put the rate for my place. Normally, good and fine. No place wey no dey. And number two, I no know where e high pass. But oga, dem kill 35 years old woman. Why you dey debate about where high pass? No, na you wan put the pressure on my state. I won't take that from you. No, let me tell you the truth, eh. No. No, apart from fun, eh. I know insurance reason dey high for my place, good and fine. I no know how I go put am, but wetin I go like let you know be say na only this one we go see, na that's why we talk am. You know the one wey dey do, wey dey happen for your own village now, you no know. So no place wey no dey happen. Based on am, because now you now That talk is irrelevant. In which way? You know why? Why? Person is dead, eh? Yeah. Whether my place na high or na your place high, someone is dead. Okay. If e dey high, dem for report am. So far so good. The things they are reported for my place, Edo, and the thing they are reported from your place is your own is higher. Okay. In statistics, that's why they say HIV dey no get. Other states still get o, but their own na dey high pass, because na there dem report pass. When dem do forensic investigation, na there high pass. So, So now your question now. Oh, yo, why, why, why? You are asking, Why, why? You are asking me why? Yeah. I dey do mission, how you dey ask me why? Because statistically, e say in every family, before you dey count one to three, in three families, one of them dey do ritualism for Oyo. It's a lie. In three family, that means before they count your family and this one, this one family, for three, one of them dey do. There is a ritualist in that family. Okay. Then how many big men dey there yesterday wey you dey talk about? Na be the thing. You know, sisters, yeah, also no, no. They just like ritual killing. No. If you are talking of Ogun State, I know Ogun State. Okay, this thing e happen because say na Oyo guy do am, na Oyo man do am. When you are comparing of Ogun State and Oyo State, I believe the ritual for Ogun is more than Oyo. Why? Even normally, as in normally, Ogun people are richer than Oyo people. Make una comot out for ritualism. Normally, wetin I expect you, wetin I expect you when you talk be say, e just reason no good, wey everybody comot out. No be say, yes, everybody comot out. No be say we say make Oyo comot out. The same way I go talk say people comot out for yahoo yahoo. And you too, I go talk to you, go say, we na boys comot for yahoo. It's too much. Yes, there is too much of them. Yes, I And you no know yahoo. But you accept. Wait first, no, you no know yahoo. You know the blood dey flow. I say it's too much. Yahoo plus. If I dey your place, only one time I come your place. If I dey your place, no lie o. Maybe the frustration there, me too, I don do dey do yahoo. Because una boy dey intimidate with yahoo money. Na only your place I go wey police dey escort yahoo boys. Convoy. No be say na man. You know now. So, but advise your boys wey dey escort yahoo. My closing remark is that Oyo comot out for ritualism. My own closing remark is, generally, it's not good. Comot am for